Roedd y gryffalo bach wrth ei bodd yn crwydro o amgylch y goedwig, ond roedd Dad yn poeni amdani. Un noson, dywedodd wrth y gryffalo bach am beidio â mynd i'r goedwig rhag ofn i'r hen lygoden fawr ddrwg ei dal. Y noson honno, roedd y gryffalo bach yn ddeffro yn meddwl am yr hen lygoden fawr ddrwg, a phenderfynodd mynd i chwilio amdani. Cripiodd allan o'r ogof yng nghanol nos ac i ffwrdd â hi drwy'r eira mawr am y goedwig. Gwelodd y gryffalo bach lwybr anifal yn yr eira. O, ai dyma olion yr lygoden fawr ddrwg? Ond na, dyma neidr! Gwelodd y gryffalo bach lwybr anifal arall yn yr eira. O, ai dyma olion yr lygoden fawr ddrwg? Ond na, dyma dylluan. Gwelodd y Gryffalo bach lwybr anifail arall yn yr eira. O, ai dyma olion yr lygoden fawr ddrwg? Ond na, dyma lwynog. Gwelodd y Gryffalo bach lwybr anifail arall yn yr eira. O, ai dyma olion yr lygoden fawr ddrwg? Ond na, mae hon yn lygoden, ond mae hi'n fach iawn. Hmm, fe wnaiff hon snac bach i fi. Roedd y Gryffalo bach ar fin bwyta'r lygoden. Ond gwaeddodd, Aros! Paid â bwyta fi! Mae gen i ffrind arbennig iawn i ti gael ei chyfarfod. Neidiodd y lygoden fach i ben goedan gyll. Daeth y lleuad allan a gwelodd y Gryffalo bach gysgod yr lygoden yn fawr ac yn ddychrynllyd. O na! Dyma'r lygoden fawr ddrwg! gwaeddodd y Gryffalo bach, a rhedodd yr holl ffordd adref. Ar ôl antur fawr, cripiodd y Gryffalo bach i mewn i'r ogof clyd a swatio gyda Dad i gysgu'n sownd a saff. Thank you.